katili Aytol'undur beyim. Her şeyi anlat. Anlat, yoksa seni kurbanlık koç gibi burada keserim. Anlat. Yaşlı kadını Aytol'un öldürdü. Gonca Gül de bunu bilir. Ah Selcan, ah. Ne ettin sen? Selcan dertli bir kadındır beyim. Belli ki sen de merhametli bir yiğitsin. Bunca yıl döşeğini paylaştığın karını bir kenara atmayacak kadar temiz bir kalbin vardır. Bilirim yükün çoktur. Böyle kederli, böyle yalnız olmak sana yaraşmaz beyim. Gayrı ne edeceğimi bilemez haldeyim. Olmayanı olduran yüce Rabbim, bana doğru yolu göster. Gerçek bir an evvel ortaya çıksın ki gün yüzü göreyim. İki obayı bir edip Moğol'a karşı dimdik duralım derken avradım yüzünden her şeyin bitmesine müsaade etme. Her türlü kötülükten, her türlü şerden sana sığınırım. Destur var mı Artuk Bey? Buyur Doğan abi. Doğan abi. Sen hiç merak etmeyesin. Allah'ın izniyle Banu Çiçek'e zalimlerin zulmünden koruyacaksın. Hem bak, öyle bir şerbet hazırladım ki yaz günü ayı içse kış uykusuna yatar. Allah razı olsun Artuk Bey. Onca cenk ettim. Hiç ölümden korkmamıştım. Lakin şimdi bir şey olur da Banu Çiçek'i koruyamam diye korkarım. Keşke bana da yüreğime su serpecek bir şey yapsaydın. Şüphesiz ki Allah korkup sakınanların ve iyilik edenlerin yanındadır. Sen gönlünü ferah tutasın Doğan Alp. Eyvallah. Bu sır perdesinin ardında sadece obamızı değil, devletimizi de zaafa düşürecek ihanetler vardır ana. Banu Çiçek'i kaçırdıktan sonra gerçeği nasıl ortaya çıkaracaksınız Ertuğrul? Gümüştekin'i üzerime çekeceğim ana. Selcan'ı da Tuğtekin'i de korumanın tek yolu budur. Bu nasıl bir oyundur böyle? Oyun değil ana. Savaş. Pusatsız, akılla yürüteceğimiz bir savaş. Bazen bir yangını söndürmek için başka bir yangın çıkarmak gerekir. Gümüştekin can havliyle üzerime saldırmak durumunda kalacak. O vakit onun bir açığını bulup üzerine çökeceğim. Ağabeyim Gündoğdu da bu sayede gerçeği görmüş olacak. Gündoğdu senin yanında olduğumu duyunca bana gönül koydu. Selcan'la da konuşmaz. Çadırında tek başınadır. Göç etme vakti geldi dediğinde, ağabeyim sana ne dedi ana? Bizim yolumuz Dodurga ile birdir. Noyan belası başımızda kılıç gibi dururken